Diyos marihay na aldaw po sa Indogabos, as in welcome po sa selebrasyon kan Misa nin Banwaan. Sa Santa Misa pong ini, idolot niya to an sa tong mga personal na pamibi asin kahagadan, asin ang mga minasunod. Thanksgiving offered by Juana del Rosario and family and Augusto Bunyao. Thanksgiving and petition of Lorraine, Evanine, and Robert, Lorraine, Evana Clarete, and Evan Lawrence Rubio. For good health and safety of Harry and Stephanie May and their family offered by Robredo family. For complete healing of Maria Faye Donna and safety and good health of Yel Maria and Gerald Theodore offered by Binang. For divine guidance, safety, and financial stability of Arnaldo II and Cindy, Maria Faye and Jerome, Michelle Angela and Arnold. And for safe and good health of Carmen and Kervin Joseph, offered by Binang. For the souls of Father Luan Harsha and Father Sol Saez, for the souls of CRC and LLFCC members, for the soul of Arnaldo offered by Binang, for the soul of Maria Leticia and Cesar offered by Robredo family, and for the soul of Juan offered by Arnel Rubio. Ngunyan iyo ang solemnidad kan sa tong kagurangnan Hesukristo, hade kan kabos na nilalang. Si Jesus ang hade kan kahadean kan Dios. Huli sa iya, ang kahadean kan Dios, madatong sa kinaban. Itatao sa iya kan kagurangnan Dios, ang trono ni David na sa iyang ama. Bilang hade, si Jesus iyo ang matao nin kahulugan, asin mapasunod sa padudumanan kan sa tong buhay. Ang satuyang selebrasyon pamamayuhan ni Reverendo Padre Jerome Pelahio, ang sekretaryo kan Arsobispo, asin direktor kan Archdiocese of Cáceres Office for Mission and Evangelization. Matindog po asin maugmang awiton ang awit sa pagpuon. Kaugmahan na daling makakaagaw, ngunit kabuyan sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daling makakahanap, kami sa imo pinapuli. Bungangin pagtiripon ni mga magtulugang sa salimo. Maraynaldo man po, Father. Amen. Asin sa imong espiritu. Asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako rin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin, sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen. Sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na magkakamhan, asin pagkapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maherak ka,
Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa daga katuninungan sa mga taong marahayan buo. Inoomami ka, pinurukiyami ka, sinasambami ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, huli ka, dakula mong pamurawayan. Kagurangan na Diyos sa den langit nun, Diyos Amang makakamhan. Kagurangan aking upong Jesucristo. Kagurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Ako aan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa too ka nama. Kaheraki kami. Ikaslaan banal, ikaslaan kagurangan, ikaslaan puro kahalang ka. Jesucristo kaiba, ang Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran, na nagbuot na magbago kan gabos na bagay, sa namumutan mong aki, hade kan gabos na linalang. Kahiraking warasan, na anbilog na linalang, natalingkas sa kauripnan, maglingkod sa imong kadakulaan, asin mag-umaw sa imo na daing katapusan. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong naubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Kan si Hadeng Saul, asin si Jonathan, nagadan sa gyera, nagkasuruhay asin nagkawararak ang mga Israelita. An sa indang mga kamagurangan, nagdalagan ki David sa pag-arang na siya an sa indang mauot na maging hade. Sa pamamayon ni David, sindanagin sa rong dakulang nasyon. Pagbasa sa ikaduwang libro ni Samuel. Kaitong mga aldaw, nagduman ki David sa Hebron ang gabos na tribo ni Israel, asin nagsabi, Uya kami, tulang mo asin laman mo kami. Kaidto pa, kanagahade pasamo si Saul, ika ang nagpapaluwa saka nagpapalaog sa Israel. Asin nagsabi sa imo ang kagurangnan, ika ang magpapastor sa banwaan kong Israel, asin ika ang magiging leader sa Israel. Nagduman ki David sa Hebron ang bilog na kamagurangan nin Israel. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Maduman kitang nag-uugma sa harong kan kagurangnan. Maduman kitang nag-uugma sa harong kan kagurangnan. Naugma ako kan sabihan ninda. Maduman kita sa harong kan kagurangnan. Nagtitindog na ang samong mga bitis sa mga tatamo, Jerusalem.
Maduman kitang nag-oogma sa harong kan kagurangnan. Jerusalem na tinugdok siring sa syudad, naboronyog sa sadiri asin bilog. Diyan nagturukad ang mga tribo kan kagurangnan. Maduman kitang nag-oogma sa harong kan kagurangnan. Patutuo nin Israel, sa pagpasalamat sa ngaran kan kagurangnan, tadyan nagtukaw ang mga tronong panghukom, ang mga trono kan harong ni David. Maduman kitang nag-oogma sa harong kan kagurangnan. Pinapagiromdom ni San Pablo ang mga taga-Kolosas, nahuli ki Kristo, sinda nakaligtas. Dangan siya nag-awit nin pag-umaw ki Kristo, bilang aki kan Diyos. Magpasalamat kita sa Ama, ninhuli ta ilinigtas kita sa kadikluman, asin dinara sa kahadean kan sa iyang namomotan na aki. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga tugang, nagpapasalamat sa Ama na nagpakanigo sa indong makahiras sa pamana kan mga banal sa liwanag. Siya sa to ang nag-agaw sa impyeryo kaniklom as naglipat sa kahadean kan aki niyang namumutan. Kun kiisay igwa kitanin katubusan, kapatawaran kan mga kasaalan. Siya ang ladawan kan Diyos na dai nahihiling, ang panganay nin gabos na linalang, huli ta sa iya linalang ang gabos sa kalangitan asin sa daga. Ang nahihiling asin ang dai nahihiling, tronos o dominasyones, o prinsipados o potestades. Ang gabos huli sa iya, asin para sa iya, linalang. Siya enot sa gabos, asin ang gabos, napapatugmad sa iya. Siya man ang payok kan hawak, ang simbahan. Siya ang kapinunan, ang panganay hali sa mga gadan. Tanganing magisyang nangengenotan sa gabos. Huli ta sa iya, minarhay na mag-erok ang lambang kapanoan, asin huli sa iya, ipakiulian ang gabos para sa iya mansana. Ipinapakituninong huli kan dugo kan sa iyang krus, ang mga nasa daga, siring man ang mga yaon sa langit. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po sa pagrokyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapasendo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo sosog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang mga namumuno nagulog-ulog kay Jesus na sabi, an iba iligtas niya ang sadiri. Kung siya ang Kristo kan Diyos ang pinili, kinakawalwagan man siya akan mga soldados na nagdodorolok. Dinudulutan siya nin suka asin sinasabihan, kung ikan hade kan mga Hudiyo, ligtasan ang sadiri. Igwanin isinurat sa sayang pamayuhan, inianhade kan mga Hudiyo.
Saro kad mga nabibitay na kriminal, naglalanghad sa iya na ansabi, bakong ika an Kristo, ligtasan an sadiri, asin man kami. Nagsimbag si Saro, asin si pagsagwe sa iya nagsabi, di ka lamang na natakot sa Diyos, ika na siring nahatol, ikatama na sinilutan, tanasapo ta ang sukat na magibot ta. Alagad, ini mayong maraot na ginibo. Nagsabi, Jesus, girumduma ako pag makalaog ka na sa imong kahadean. Nagsabi sa iya, Amen, nagsasabi ako sa imo, ngunyan, makakaibata ka sa paraiso. Marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Ang kapangyarihan, iyo ang kapasidad na mag-impluensya nin tao. The power is the capacity or the ability to influence people. Asin katakod ka ini itong inaapod tang otoridad. Ang otoridad, itong lehitimong kapangyarihan. Ang lehitimong kapangyarihan, arog kang sarong padi, may otoridad din hulita inordinan. Pag kita nagboboto, nagtatao kitang kapangyarihan sa mga namamayo sa satuya. Kaya igwasindang otoridad. May kapangyarihan, ninhulit na may otoridad. Asin ang satuya mga pinili, nagre-representar sa satuya. Asin sinda, tinauan tanin kapangyarihan na mamayo sa satuya. Alagad aram ta ang mga nangyayari sa satuya sa Pilipinas. Dakol kitang tinauanin kapangyarihan, nag-impluensya. Alagad nahiling ta ang dalagan kang Pilipinas. Nagabot ang panahon na iniinaapod na rising tiger. Pag-abot sa ekonomiya, abot sa bihon maisog, nagtataas. Alagad siguro ining tigringon yan, ano po daw? Kuting na sa nagayod. Kuting na. Maluya. Pag-abot sa ekonomiya, pag-abot sa politika, ninhulitan mga tinaawan tanin kapangyarihan, an may mga otoridad, dahil ginamit ang sa indang kapangyarihan sa tama. Mga tugang sabi ni nadangog ko, dakol lang mapasko sa kulungan. Ninhulita, ini yung mga tinauwaning kapangyarihan. Ining may otoridad, dahil naggamit kan sa indang otoridad. Grabe ang pagtios sa Pilipinas. Lalong-lalo na darapakan ini yung mga nag-aaging kalamidad sa satuya. Mati ta. Grabing inflation. Si satuyang 1,000, pira na lang po ang mababakal. Dahil nga ni po sarong sakong bagas. Ano po? Dahil pa man nangyayari si 20 pesos sarong kilo. Baka sa pangiturugan na lang. O baka kung may time machine, makabalik kita sa panahon na 20 pesos pamanggiraray ang bagas. Mga tugang sisay ang satuyang magayon na arugan pag-abot sa pagkapot ng kapangyarihan. Ngunyan aldaw, nagsisilibrar kita kang kapiyastahan, kang Kristong Hade.
ini natugdas o pinuunan kang 1925, ninhulita naglalakop itong inaabot ng secularism. Tapos, igwang inaabot na atheism. Dakol lang dahil nagtutubod sa kagurangnan. Asin ang hinihiling na hade, hinihiling na ang Diyos, iyo ining mga kinabanon na mga bagay. Kaya, ang simbahan, nagtutugdo girare sa tuya, nabistuhon kung si isay ang Diyos, kung si isay ang hade kan sa tuyang buhay. Sa kinaba na ini, na garubaga ang kapangyarihan, itong kapangyarihan na kinakaputan kan mga yaon sa halangkaw na posisyon. Ang kapangyarihan, pwedeng magamit sa tama, pwedeng magamit sa sala. Asin si Jesus, ipinipresentar na arugan, lalong-lalo na sa pagkampot kang kapangyarihan. Ninhulita siya ang hade kang sa tuyang pagkabuhay. Sa ikaduwang babasahon, nadangog ta kung ano ang ginibo. Sinabi, magpasalamat sa Ama. Nagpakanigo sa indong makahiras sa pamana kan mga banal na liwanag. Ang taong o ang marahay na hade, ang marahay na nagkakapot ng kapangyarihan, siring daki Kristo. Kaya itong panahon, ang mga hade, pag nagsasakop sinda ng sarong lugar, ang mga ibang tao, ay ang mga tao diyan tiglilipat ninda. Tiguhubo. Arog kang nangyari sa pagsakop kan mga Assyrians sa mga Israelita, hali sa north, dinara sa Assyria, hinubo, pig-transfer, tiglipat. Paghadi na makapangyarihan, pag nagsakop, dadarahon ang tao sa ibang kahadean. Hali sa kahadean, nindang sa diri, pighuhubo. Arukin ang ginibukan mga Assyrians. Ang hadi kang Assyria, dinara ang mga Israelita sa ibang lugar. Kang sinakop man ang South, kang Israel, hinubo man ang mga Israelita pasiring sa Babylonia. Kaya itong inabot ng Babylonian exile, ang pagkabihag sa Babylonia. Yan po, tighubo ang mga tao. Dahil ginaradan, hinubo. Arukin ang ginibukan mga hade. Sa Ebanghelyo, sa ikaduwang babasahon, arukin ang sinasabi. Hinubo kita. Saan kita ibinalyo? Mga tugang, sa kahadean ng kadikluman, hinubo kita ni Kristo sa kahadean linliwanag. Hali sa kasalan, makasalan na buhay, lininigan niya kita. Kan sa iyang dugo, tanganing makahiling kita ning liwanag. Hali sa kadikluman, pasiring sa kaliwanagan. Hinubo, hali sa kadikluman, pasiring sa liwanag. Ikaduwa, hinubo kita sa kauripnan. Hali sa kauripnan, pasiring sa inaapod na katalingkasan. Katalingkasan. Uripon ning kasalan. Uripon ning demonyo. Kita ngunyan mga aki kang kagurangnan. Hinubo, hali sa pagiging kinondinar, asin sa kapatawaran. From condemnation to forgiveness. From condemnation to forgiveness. Asin ano pa? Hinubo kita. Hali sa kapangyarihan ni Satanas
pasiring sa kapangyarihan kan mahal na Diyos. Mga tugang, arugen ang ginibo ni Jesus. Kaya siya minimidbid tang hade. Hinubo kita. Hali sa kagadanan, pasiring sa buhay. Buhay po kamo, buhay kamo, buhay kita kay Kristo. Day kita gadan. Binuhay kita kan sa tuyang kagurangan. Arugen ang ginibo ni Kristo bilang hade kan sa tuyang buhay. Pinili siya kan mahal na Diyos. Tanganing mamayo sa satuyang pagkabuhay. Isa yung satuyang pamayo. Natitindaran kita minsan na magsuhay sa kahadean na ini. Na magsuhay kay Kristo. Iba ang hade minsan sa satuyang pagkabuhay. Kung minsan, tama man na ang pamilya, iyo ang pamayo. Alagad ang pamilya, inaarog niya ang hade, tanganing mamayo sa laog kan harong. Magayon na tradisyon niya to bilang mga Katoliko, naglalagbag kita nin mga imahen ni Kristong hade sa laog kan harong. Igwa po kamo kayan? Igwa kamo sa harong nindo. Kung minsan, ang imahen ta kombinasyon kang Sagrado Corazon de Jesus, Sacred Heart of Jesus. Bako po yan, Secret Heart of Jesus. Iyo po, Sacred Heart of Jesus. Kung minsan sa mga mapabless sa kuya, ay, Father, mapabless man po kayo kung Secret Heart of Jesus. Ay, sabi ko, Sacred Heart of Jesus po yan. Kung minsan, kombinasyon kayo ito bagang Christ the King. Ano po? Sa ito tiglalaag. Tiglalaag ta minsan sa itaas na parte. Nakalag sa trono. Halangkaw. Ang buot sabihon, labaw sa to ang kagurangnan. Halangkaw sa satuya. Kaya iyo ang sinusunod ta. Kaya malaw kita sa harong, may nakalag na Sagrado Corazon de Jesus, pagirumdum sa satuya. Naan sa iyang kabutan, halangkaw, iyo ang satuyang dapat na sunodon. Mga tugang, siya ang makapangyarihan. May otoridad sa satuya, siya ang satuyang sunodon. Mga tugang, ipangajita ang mga taong may kapangyarihan na baging siring man po kayan. Magkaigwa nin kapangyarihan, ginagamit sa tama. Taang sabi taang kapangyarihan, ambiguous. Pwedeng marahay, pwedeng maraot, depende sa paggamit kang tao. Ambiguous. Pwedeng positibo, pwedeng negatibo. Kaya minsan takot kita sa inaapod na power, kapangyarihan. Pero da ita dapat katakutan. Sa simbahan, igwa kitang inaapod na lay empowerment. Pagpakusog, pagtaoning kapangyarihan sa mga laiko. Kaya po kamo mga leader man, may kapot na posisyon. Mga tugang, pagirumdum sa satuya, na ini ang mga magayon na paggamit kang kapangyarihan. Enot, itong inaabot tang dapat bako ining exploitative. Day ma-exploit. Kung may kapangyarihan, day gagamiton ang mga tao para sa interes kang sarong may kapot posisyon. Day ma-exploit ning tao. Nagyayaman ang kadaklan ay ang iba, alagad dikiton sa dakulon ang pobre. Sinasabi baga sa Pilipinas na 90% pobre. 9% middle class.
As in, 1% lang ang inaapod na elite. 300 families. As in, iyan ang may kaput kang kapangyarihan sa kaekonomiya. Ang may kontrol kang ekonomiya, as in politika. Ang may kaput kang kapangyarihan. Ang kwarta, saka ang posisyon, kapangyarihan. As in, may kaput kang kapangyarihan, 1% sana. May kapangyarihan ka, o pagbuluwas mo, makabakal ka daw ning mayumang kutang kwarta. Gusto tang mag-Jollibee, mayumang kitang kwarta. Gusto tang magpa kung sain, mamang kitang kwarta. Mayo kitang kapangyarihan. Tano? Inubos na kang 1%. Nagbaha, nagbagyo. Dakol nagkaralantupan. May nagkapirang nalamos. Tano? Hain na ang kwarta para sa flood control. Inubos na. Kang sinasabi tang 1%. Dapat ang kapangyarihan bakong exploitative. Ang kapangyarihan bakong inaabot ng manipulative. Kung minsan nagpapatubod, nagpapasunod alagad, bako na tama ang pinapasunod asin pinapatubod. Ang kapangyarihan dapat itong inaabot ng nutritive, nakakabasog. Nakakabasog. Nakakapatalubo. Nagdadarang progreso sa tao. Kung dahil nagdadarang progreso, bakong tunay ang kapangyarihan na kinakaptan kan sa tuyang mga pinili sa satuyang banwaan. Nutritive. Kaya, ang satuyang pangaturugan na magdagdag ang middle class. Magdagdag ang may dakol na kwarta. Na ang middle class maglampas sa, magdakol. Ini yung 90% na pobre, gabos maging middle class. Yan ang pangiturugan ta. Mangyari daw po yan. Mangyari daw yan, mangyayari. Ang pangadji ita, arugon ta itong pangadji kay ni yung, ano ang sabi kani sa Ebanghelyo? Diyos ko, Diyos ko. Ano ang sabi ni Jesus? Dadarahon ko kamo sa paraiso. Ano daw Pilipinas? Paraiso. Paraiso po o impyerno? Paraiso. Ang paraiso po ba kayaon dyan sa may, dyan sa Erinatan, sa Santa Cruz. Diyan ka ngayon, Father, sa Santa Cruz, yaon dyan ang paraiso. Mala, binaha. Mayo pa kita sa paraiso. Pero aram po nindo, sa libro nin kapahayagan, ang pangako na magkakaigwan ning bagong langit, bagong daga. New heaven and new earth. Dahil man po kita kaipuan na maghalat na matupok, maraot ini yung kinabanta. Tanganing magkaigwa ning bagong daga. Bagong kinaban. Ang bagong kinaban na isinurat ni San Juan Evangelista, mangyayari digdi. Ini ang bagong kinaban. Kung mabago ang puso nin tao, kung mabago ang dalagan kang kinaban, kung marahay ang pamamahala kan tao, nutritive. Kung gabos kita maugma, ninhuli tagabos asinsado. Ninhuli tagabos natatawan kan tama kan maninigo. Kung igwa ning ustisya. Kung igwa ning katuninungan. Kung igwa ning tunay na pag-ataman, pagkaminarootan. Kung may pagbabago,
Iyan ang bagong kinaban. Iyan ang bagong langit na sinasabi sa kapahayagan. Pwedeng mangyari sa satuyang kinaban. Kung ang may kaputning kapangyarihan, lalo na magpapabasog, magtatao sa satuya. Ang kapangyarihan dapat na inaabuntang liberative, nagtatalingkas, nagliligtas sa tao sa pagtios, sa kariribukan, ang hanap tang hade sa kinaban, ang hanap tang may posisyon, itong madara sa tuya, sa kasaganaan, sa katuninungan, sa kaugmahan sa pagkabuhay. Kita mga Kristiyano, permi na lang kaya kita bagang sinasabihan na, okay lang na nagtitios. Ang importante, maugma. Permi na lang, dapat man po kita kaya makontento. Iyo po. Maanggot kita kung dapat kitang maanggot. Magtaram kung dapat magtaram. Magtaram kung dapat magtaram. Sabi ni Martin Luther King, other people cannot ride on your back unless you're bent. Dahil ngay makakasakat sa imong ibang tao kung dahil ka nakatiko. Kung tinutugutan ta ang iba na abusuhon kita, aabusuhon kita. Sa maabot na November 9, igwana naman pong trillion peso march. Magsabi kita na dahil na kita kaini kontento. Habuta na kaini liberative ang kapangyarihan nagtatalingkas. Asin ang kapangyarihan integrative. Ang kapangyarihan tigiras. Kung ang mga nasa kapangyarihan katabang na kita sa pagpatalubo kan sa tuyang sosyedad, mga tugang, iyan ang tunay na tamang kapangyarihan. Si Jesus, hiniras man sa to ang kapangyarihan. Kaya man ba kita may inapod na misyon, nakikisumaro sa misyon kang kagurangnan. Hiniras sa to ang kapangyarihan kang kagurangnan. Gamiton taman ang kapangyarihan na ini. Igwaman ka mo mga posisyon, dahil nindo gamiton, tanganing mag-exploit, mag-manipulate. Kung minsan, may kapangyarihan kita, nagpa-power trip man kita. O kung kamo supervisor na, kung ika maestra, kung ika padi, kung ika may posisyon digdi sa indong organisasyon, gamiton ang kapangyarihan sa tama. Sabi ni Abraham Lincoln, magayon na tandaan, kung gusto mong purbaran ang karakter kansarong tao, tawan mo siya ning kapangyarihan. If you want to test a man's character, give him power. Matindog po. Nagtutubod ako sa sarong Diyos sa mga makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na naihiling asin dai naihiling, asin sa sarong kagurangnan na sa Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nila man huli kan Espiritu Santo, kay Birhen Maria asin na ni tao,
Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sa kagadanan asin ilinubong. Asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat sosog sa mga kasuratan. Asin subinakat sa langit. Nagtutukaw sa to kanama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Ansayang kahadean dayang katapusan. Asin sa saro kagurangnan asin kagtaonin buhay. Nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaiba kan Ama asin kan Aki. Sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga propeta. Asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan. Asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin sa buhay na maabot sa maabot na panahon. Amen. Ang kahadean ka Diyos, kahadean nin katanosan, pagkamuot asin katuninongan. Mamibi kita sa amang langit nun, para sa biyaya na mautob ang satuyang parte sa pagtugdas kan sa iyang kahadean sa satuyang buhay. Ang satong simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, padagos na magtalubo bilang tanda kan pagkamuot asin pagmakulog ni Kristo sa gabos na tawo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing makaandam kita para sa pagdatong kan kahadean ni Kristo, sa paagi nin karahayan, katotoohan, asin katanosan sa satuyang mga harong, asin komunidad. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga daing pagtubod, maging bukas sa isip asin puso, sa makangalas asin dakulang plano kan Dios para sa kaligtasan nin gabos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagehelang, mga maedad na asin mga biyadi, makamate nin pagmangno asin karahayan sa mga nagtatabang sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magkaigwanin lugar sa kahadean kan Dios, sagkod paman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Amang makakamhan, ang sa imong aking sa Jesucristo, nagpapamuraway sa imo sa pagtipon kan sa imong simbahan, bilang kahadean na inanda mo para sa mo, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Matukaw po. Sa imo sa nakagurangnan, ang satuyang buhay sa kutpaman. Kaugmaan sa kuyang puso asin kalag, na ikadanay na paglingkuran. Sa imo sa nakagurangnan, ang sa kuyang isip asin buo, inulusay ko sa imo katalikasan ko, para sa kaumawan mo. Kapagi ako karurangan, mabagdanay mabagingkod sa imo. Matindog po.
Magpamibi ka mga tugang, tanganan sa kuha, sinan sa indong atang maako malugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ang pamibi kan mga apostoles, magantabay sa sakripisyo, na sa mong dinadulot sa imong ngaran. Tanganing pabanalon, asin magibo sa mong madlodok sa imo, sa pagsilibrar kan sakripisyo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Taan mga apostoles na si San Pedro asin San Pablo, nagpapaugma sa mo huli kan sa imong kaisipan. Talinadan mo kan olyo, ning kaugmahan ang bugtong mong angki sa mong kagurangnan, Hesu Kristo bilang dani na padi, asin hade, kan gabos na linalang. Tanganing nagdudulot kan sayang sadiri sa altar kan krus, bilang daing digda, asin matuninong na sakripisyo, nautob niya ang mga sakramento, kan pagtubos sa kataohan, asin kan sinakop ang gabos na linalang sa kapangyarihan niya. Pinaubayan niya sa imong kadakulaan ang danay asin lakop na kahadean. Kahadean ning katotoohan asin buhay, kahadean ning kabanalan asin grasya, kahadean ning katanosan, pagkamot asin katuninongan. Kaya kaibakan mga angheles asin arkangheles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos na langit non hugbo. Nag-aawit kami kan himno, kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang nagunahan, Diyos ni mga hukbo. Ang langit asin dagat, manok ang sa imo, kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, palada na ginaningning, sa ngaran kang kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ika ng ganaan banal, burabo nin gabos na kabanalan. Kaya ini mga atang namimibi kami. Pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Hesu Kristo. Kan siya, sa rugaring niyang buot, pinalasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ni tinapay, asin pagpasalamat, binakini. Asin tinao sa iya mga disipulos na sabi, mag-ako kamo, gabos, asin magkakan kaini. Dainiyan sa kuyang hawak, na idudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi,
Pagkuha niya maning kalis, asin giraray, pagpasalamat sa imo. Tinao sa iya mga disipulos na sabi, mag-ako kamo, gabos, asin mag-inom kay ni. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dani na tipan, napapabulosan para sa indo, asin para sa dakol. Sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, nabuhangan, ipinapangaletan niya mo. Pagkarabuhay mo, liwan, ipinapahayag. Kaya kami na nagrurumdom kansayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo, kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin ay kimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kaibakan sa mong Papa, Leon, asin kan sa mong Obispo, Rex Andrew, asin kang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwan, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kay ras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay niya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non na kaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo na yakong sa langit, ang panalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, itsirin sa langit. Ang
sa mong kakanon sa araw-araw. Itao mo sa muyanon niya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin paray kami ang narahas sa sugod, kundi alawa kami sa Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan, sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindani na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesucristo. Tulita sa imoan kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan ibinawalot ko sa indo, ang sakong katuninongan itinataok ko sa indo, hare paghilingaan sa mga kasalan, kundi at pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na naubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kang kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatin na rawhan kamo nin katuninongan. Peace. Kasalan kaginaan, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, ang mga kasalan kaginaan. Kasalan kaginaan, awi kami min katuninongan. Uya ang kordero kan Diyos, uya ang nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong,
Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag maoomayan. Matindog po. Mamibi kita, kagurangnan, warasan sa mga binago kaining sakramento, na mabuhay ng God sa simbahan. Tanganing kaming nagdadanay sa pagbaak kan tinapay, asin sa katukdoan kan mga angheles, magin sarong puso asin sarong kalag, na pinapusog sa imong pagkamot, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw muna po para sa pasasalamat. Pasalamatan po niya to sa tong celebrante ngunyan, Reverendo Padre Jerome Pelahio. Thank you po, Father. And sa tuyang mass offerers, Absalon Abio and family, thank you po. Ang mga akolito, ang mga nagbasa, asin ang ministro laiko, asin, thank you po. Asin ang gabos po na nakisumaro sa misang ini, salamat po sa Indo. Pasalamatan man po niya to ang manihamiento asin pag-iriba kan PBN Broadcasting Network sa padagos na pag-aire kan misa nin banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa Converge asin sa PBN Broadcasting Network. Madadalan man po ang misa nin banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misa nin banwaan. I-like asin i-share po ini sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atender ni Santa Misa. Matindog po para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapasendo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makapangyarihan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa, lakaw kamo sa katuninongan. Salamat sa Diyos.
takaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yato munyan. Ang tatarahamon na nadango, ang dinapahay na nagpaso, ang murahod min pakong puso, tanganin sa kapwa maglingkod. Takaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yato munyan. Harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yato